«Иду на «вы», словно киевский князь Святослав. Так, объявлявший войну врагам, новоизбранный президент Владимир Зеленский бросил вызов парламенту, назвав депутатов врунами. А все из-за того, что вчера они не утвердили дату его инаугурации. В общем, очередная серия увлекательнейшего сериала «Дайте слуге народа гетьманскую булаву» в нашем эфире. А сегодняшний наш гость, эксперт по политическим вопросам Валерий Клочок. Здравствуйте. Доброго ранку. Давайте сначала ознакомимся с заявлением Владимира Зеленского. В этот раз это не видео, а пост на Фейсбуке. Сейчас нам режисеры покажут. Андрій Парубій. Обіцяємо вам, що 14 травня ми точно призначимо дату інаугурації. Брехня дрібних шахраїв. Верховна Рада України, сокращенно ВРУ. ВРУ – їх жизненний девіз. Запам'ятайте прізвища депутатів цього скликання і на наступних парламентських виборах робіть висновки. Зробимо їх разом.